Well, now really, when we go back then to falling in love, and say it's crazy, falling. We don't say rising into love. You see, for all, the life is an act of faith and an act of gamble. Sim, é a minha livre vontade que eu, Luís, aceito Sara Lúcia Macedo Barbosa como minha mulher, prometendo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na riqueza e na pobreza, na saúde e na doença, todos os dias das nossas vidas. Sara, é de sua livre vontade que aceita o Luís como seu marido? Sim, é de minha livre vontade que eu, Sara, te aceito, Luís Miguel Miguel Feijão, como meu marido, prometendo ser-te fiel, amar-te e respeitar-te, na alegria e na tristeza, na riqueza e na pobreza, na saúde e na doença, todos os dias das nossas vidas. The moment you take a step, you do so on an act of faith because you don't really know that the floor is not going to give under your feet. The moment you take a journey, what an act of faith. But this is the most powerful thing that can be done. Surrender. See, and love is an act of surrender to another person.